Hello loite ho, welcome back to another video. Tuni hin thusim nomtah khat chule eiho hinkhoa kihilna thei a pang khat, keipi bahkai le jusa a kona kihilna thei thusim khat ina sei diu ahi. Chuchun lunglut tah in na ngai kit u hite, ipi le athusim isei pat masang uvin, hiche channel Lenpu Chongloi The Storyteller hi first time a nahung lut nahile, channel hi subscribe ana bol ding kitem uve. Ahile athusim chu sei pan tau hite. Masang masang laiyin keipi bahkai lion khat, amaho gamkai a dinga lengchang khat pa hi avah lele in ahile, lampi a hin jusa khat hi ahin kitopi tan ahi. Ihet jing ma bangin lion chu lengpa, king of the jungle ahi jeh chun, hiche jusa neocha khat amu chun nuisat tah in akhut hin aga sim loi chalin ameh tum bet in, "He jusa, hoiya nache got nam, katha ro ding ham, kaneh ro ding ham?" tin adong tan ahi. Chuphat chun hiche jusa neocha khat chu keipi koma chun ataovin apeng jeng tan ahi. "Vo lengpa, tuni nimacha hi jongle nanga dingin, neilhah poupou le nikhat nile nanga dinga mi phachom tah khat kahung hi ding ahi, lungset tah in neithat in, neilhah o, please, neilhah in, please, neilhah o." Wow! Hiti chun melse leuvin akap jeng tan ahile, keipi bahkai jong chun agel gel in ahile, jusa chu ahin lungset tan, chuphat chun that louvin ahing hoi in alhadoh jeng tan ahi. Hitia jusa alhadoh jou phat chomkhat louvin keipi bahkai chu nikhat forest jungle a gamlah a gavale na ahin, hunters gamleng mi sakap mi ho hin nehna hin ahin man tauvin, hiti chun len in thang in ahung oh tan ahile, panpi ngai in apeng jeng tan ahi. Keipi bahkai jong chu kihuhdohna ding chun hiti chun akitom tom vang chun len chu la keh nge ti mong mong talou, ama la lal mong mong ta. Atha lang ngui ten tun, sakap mi ho la hung lhung det ta, thi te dinga um ta. Hitia thi dinga kigel a kinepna thon tah um lai tah chun aning langa hin jusa akipatna langa ana huhdoh pa chu ahung toi hen hon in, "O lengpa, ipi nati ta, na o ta?" tin ahung sei tan ahi. Chuphat chun keipi bahkai in adonbut in, "Hinge jusa sopi, ka o tan, hiti hin kakitom vang kitomdoh jou tapoi. Bolthei khat beh nanei lou ham, nei kithopin," tin atao kit tan ahi. Chuphat chun jusa chun anuisat in, "Olmo hih in lengpa, ken nahuhdoh nange. Ajeh chu khatvei a kitepna hon bang banga chu nangin kahinkho khatvei nahing hoi ahitan. Chea chu ken jong nang hi nahinkho tu chunga hi kahuhdoh ding nahi," tin len thang khao jouse chu banei chan ahin chip tam tan ahile, keipi bahkai jong chu freedom, chamlhatna chu amu kit tan. Hiti chun achainan jusa chunga chun kipa thu asei in, hiti chun anitah in kipah tah in thusim jong chu ahung kichai tan ahi. Hello loite ho, tunia keipi bahkai le jusa thusim a kona ijildoh thei u moral lesson chu ipi ham itile, nahinkhoa, ahiloule hinkhoa mihem khat le nei hi keipi bahkai ahiloule humpi bangin kithom jejun kitum hen unin, boltheina dimset toh haosatna dimset pumin chengin ati. Ahinla hitin haosatna le boltheina dimset toh umtha jongle chun kiletsah louvin, alen aneo khutun lang vaicha genthei kithopina achim hih in, panpi jengin, ajeh chu nangin masang hinkho itobang natoh ding nasei thei poi. Hitia thilpha nabol jinga le chun alen aneo chunga, vaicha genthei chunga, nikhat nile nangma nagenthei ni ahiloule navangset nile nakithopi ding tamtah hung um ding ahi, ti avetsah ahi. Alangkhat langa jusa chun ipi avetsah kit ham itile, vaicha genthei ahiloule tahlel khih khih ho hi avetsahna ahi. Ilim neocha, tohmun neocha, sonlel melpucha kihi jongle, milen milel ho hung genthei a hung boi tengle, eiho aneocha cha ho kithopi neo ngaicha thotho uve, lungneo angaipoi ti vetsahna ahi. Hello loite ho, tunia keipi le jusa a kona thusim ijildoh chu chan chu hintin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu akisei in ahi. Aban a kimuto kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.